Diaspora irasinzira. Ego, nyakubahwa perezida murongoye diaspora tanzanienne, hahejeje kuba inama yahuje Abarundi, aho mbere banitangiye n'inyubako ya diaspora ndundi. Mbega mufatiye ku biharuro by'Abarundi baba bitabiriye basanzwe baba hano muri Tanzania n'igikorwa bakoze cyo kwitangira inyubako ya diaspora ndundi, mwavyakiriye gute? Icya mbere na mbere, jewe mbanje gushimira Abarundi bose bashoboye kwitabira uno munsi akama twabateye. Uravye umwanya twababaririye ko bakeneye ko hari inama, ni umwanya mutoya cyane, bakaba bitabiriye ari benshi, kandi bakaba bashoboye no kwitanga bimwe birenze uko twari twiteze. Nk'ubu uravye ibiharuro twashoboye kuronka uno munsi, Abarundi bari bahari, twashoboye kuronka abaterereye 5000 vy'amadolari birenga, hamwe na 50 euro, hakabaho n'amashiringi 300,000 birenga, navyo nyene byashoboye kuboneka amakashi. Ni ukuri ni ibintu biteye igomwe, ni ibintu biteye igomwe uravye igihugu nka Tanzania. Ndabona yuko umugambi bashoboye kuwutahura ari mu mwanya muto twobasiguriye. Ni ukuri nk'uko perezida wacu aturongoye yabidusabye ati tuzobarane tuvyigisha, turizeye yuko na target yaduhaye y'amahera dutegereza gushikana tuzoyarenza. Kubw'ivyo ndashimiye cyane Abarundi bashoboye kwitabira uno munsi, ndabasaba ko nabo bogenda bakaza barigisha. Ikindi naco nshobora kuvuga ni uko n'ukuri Abarundi bose muba muri Tanzania, nimuze tuje hamwe, tuje muri diaspora. Kanatsinda turahura n'ibibazo byinshi, mugabo muri ibyo bibazo duhura navyo ahanini usanga hariho n'ibiterwa n'uko tutari bamwe, tudashize hamwe. Nibaze tuje muri diaspora ndundi twese, ibibazo dufise turonke umuhora tuba turabishikirizamo na kare ngo ibigira inama bigira Imana. Kubw'ivyo nibaze tuje hamwe, ndabatumire baze muri diaspora ndundi, tuje hamwe mu guterera agacumu k'ubumwe mu kubaka igihugu cacu. Ego, mwebwe nk'abasanzwe barongoye diaspora ndundi hano muri Tanzania, ufatiye ku ntara zitandukanye za hano muri Tanzania, muba mugiye kubikora gute? Muba niki mutegekanya kugira ngo mushobore kwegeranya Abarundi bari mu ntara zitandukanye? Mweje no kuvuga ikibazo cyo kwishira hamwe kugira ngo kimbure mushobore gutorera inyishu z'ibibazo bimwe bimwe Abarundi bagiye bafise zishobore gutorerwa umuti. Mbega mwebwe mwoba mugiye kubegeranya gute, kuko intara si? Murakoze. Rero nk'uko mubivuze, igihugu ca Tanzania ni igihugu gifise intara nyinshi. Abarundi nabo bari muri izo ntara nyinshi, barashoboye gushika mu ntara nyinshi, bisigura ngo tugiye gushiraho komisiyo zijejwe kubashikira Abarundi bose, commission de suivi zijejwe kuja kubigisha kugira ngo bumve bose umugambi wa diaspora ndundi, bumve yuko guterera muri uwo mugambi ari devoir yabo kandi ari ukwitera agateka nk'aba diaspora, bumve yuko aho bari mu ntara ari cyo kimwe no mu diaspora ari muri Canada canke muri Amerika, bose bafise uburenganzira bwo gutera agacumu k'ubumwe mu mugambi wo kubaka inyubakwa ya diaspora ndundi. Ego, hari akajambo none mushobora kubwira Abarundi basanzwe baba muri Tanzania canke bahagendera, bivanye n'inguvu diaspora nshasha, novuga nti izananye yuko bagiye kwidegembya? Barakunze kuba bashikiriza ibibazo bitandukanye hirya no hino bivanye n'ingene muri Tanzania kuhakorera canke kuhaba. Hari akajambo mushobora kubabwira? Icambere, akajambo nobabarira ni uko buza tukaja hamwe. Diaspora ubu igenda irakomera. Uravye abasanzwe baturongoye, uravye ingene bariko baritanga, uravye ingene bariko barashikira Abarundi, nko kubona urongoye diaspora ku rwego rw'isi asanzwe aba muri Amerika agishirwa mu mabanga akaza kutugendera, ni ikintu gikomeye, ni ikintu cerekana yuko diaspora iri ku kivi, indongozi zishasha zije gukora, zije gukorera abo zitwara. Rero nubatumira Abarundi bose muri Tanzania, abahaba, abahakorera, bazi tuje hamwe. Nk'uko babibona, ubu hari ingufu nshasha, hari uburongozi bushasha, hari impinduka nyinshi muri diaspora. Nibaze tuje hamwe twubake igihugu cacu, duterere muri diaspora, biciye muri diaspora. Ni ukuri nta muntu n'umwe atazobona akarusho, nta muntu n'umwe atazobona impinduka. Rero ndabatumire muze mwese muri diaspora, muze tuje hamwe, twige ibibazo byacu turi hamwe, kubera yuko uri mu mahanga ukigunga, ni ukuri. Iterambere riragoye kandi ntushobora guterera igihugu uri wenyine. Kuja hamwe niwo muti. Nubasaba yuko boza tukaja hamwe, tugashira inguvu hamwe nk'uko abandi babikora mu bindi bihugu. Murakoze. Diaspora irasinzira.